Tanba iha ajenda ne'e ha'u seidauk ko'alia naruk. Edifísiu ne'ebé BU governu maka halo konstrusaun maka Lautém, Ataúro, ne'e orsamentu nian. Iha Dili, Ukla. Iha Likisá, UNDP. Signifika ita falta de'it ona Ainaro, Viqueque, Ermera tempu badak bele inaugura, tanba Ermera mós remata hotu ona. Ba de'it Sentru Modernizasaun Administrativa ne'ebé iha sentrál. Preokupasaun ita hotu nian maka pasaporte, mas iha ne'e halo de'it rejistu, imprime, sentraliza iha Ministériu da Justisa. Problema ne'ebé BU sira enfrenta maka notariadu, ha'u ko'alia tiha ona Ministru Justisa i akordu, notariadu sira iha munisípiu ne'e mak susar atu kontrola. Ha'u husu ba prezidente, tenke tau matan ba ida-ne'e. Ekipamentu ne'ebé iha laran ne'e mai nian. Sira husi notariadu mai ita uza de'it, mas de vez em quando, kuandu populasaun haderik ona, ita kontaktu, tanba ida-ne'e sentru governu sentrál nian ne'e. Ne'e lalika hanoin fali ne'e lae. Oh, justisa ita iha akordu interorgániku. Ha'u husu ba diretór notariadu atu kontrola sasán sira-ne'e, i autoridade sira tenke kontrola didi'ak para bele atende populasaun. Tanba uluk seidauk iha Lautém, Lautém tenke ba Baucau, se la iha Baucau tenke iha Manatuto, se la Manatuto tenke ba Dili. Mas ho ida-ne'e ona, Lautém bele jere didi'ak liu. Problema sira-ne'e maka nivel de koordenasaun entre entidade sira ne'ebé iha tiha ona akordu interorgániku. Ha'u-nia mak ne'e de'it, obrigadu barak, i ha'u husu dala ida tan autoridade tenke kontrola sira ne'ebé halo servisu ne'e tanba notariadu ne'e iha ita-boot nia okos. Obrigadu. Obrigada, Sua Excelência Ministro da Administração Estatal. Tuirmai, ho respeitu tomak, konvida Sua Excelência Primeiru-Ministru. Tuirmai, konvida Sua Excelência Primeiru-Ministru atu bele hakat mai oin, akompaña ho Sua Excelência Ministru Administrasaun Estatál, ho delegasaun, konvidadu sira ne'ebé mak iha ne'e, atu bele mai iha ne'e, ita hahú kedan ho serimónia inaugurasaun ninian, antes ba iha cortes de fita, sei ofisialmente loke plaka asinatura, hodi ofisializa serimónia lansamentu edifísiu balkaun úniku ninian. Ho respeitu tomak, ami konvida Sua Excelência Primeiru-Ministru. Konvida mós ho amu pároku atu bele prepara, depois de cortes de fita, sei iha bensaun ba iha edifísiu refere. Aproveita biban ne'e mós, hato'o hela katak orsida ita sei iha entrega simbolikamente kartaun billete identidade ba iha ita-nia maluk ema ho defisiénsia, i no mós sertidaun rejistu kriminál. Benefisiáriu ne'e mak señór Francisco de Jesus Ximenes. Ya, ho nune'e maka, ho dada tais ne'e mak ofisializa ona serimónia lansamentu, i tuirmai, ho respeitu tomak, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, sei ko'a fita hodi simboliza ita-nia serimónia inaugurasaun edifísiu balkaun úniku ninian. Di'ak, mai ita basa liman ba iha ita-nia serimónia ohin dadeer-saan nian. Ho respeitu konvida Amu Pároku atu bele halo orasaun no bensaun ba iha instalasaun edifísiu ida-ne'e. Mai ita halo orasaun dala ida tan, hodi fó bensaun ba edifísiu ne'e. Hodi Padre, Padre, Filho e Espírito Santo sira naran. Amen. Ita-nia tulun mai husi Na'i nia naran, ne'ebé halo lalehan no rai. Maromak horik ho imi, horik mós ho ita. Ita harohan Maromak rohan-laek, Maromak bele hotu-hotu, ne'ebé hakiak no halo santu buat hotu-hotu ho ita futar liafuan. Haraik bensaun wa'in ba balkaun úniku ida-ne'e. Haraik bensaun mós ba buat hirak ne'ebé sira iha. Tulun ema hotu ne'ebé uza sira tuir Ita-Boot nia hakarak no ukun-fuan, atu fó agradese, temi Ita futar naran santu, simu di'ak ba isin no tulun ba klamar. Ami harohan ne'e hodi Na'i Jesus Kristu nia naran, hamutuk ho Espíritu Santu. Amen. Mai ita reza hamutuk Ave Maria. Grasa barak liu iha Ita-Boot, Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Oras ne'e, oras ne'e, ita mate. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot. Santa Maria, Oan Divina, roga ba ami, oras ne'e no oras ne'ebé ami mate. Amen. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia inan, roga ba ami, oras ne'e no oras ne'ebé ami mate. Amen. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia inan, roga ba ami, oras ne'e, oras ne'ebé ami mate. Amen. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia inan, roga ba ami, oras ne'e no oras ne'ebé ami mate. Amen. Glória ba Padre, ba Filho, no ba Espíritu Santu. Glória ba Padre, ba Filho, no ba Espíritu Santu. Glória ba Padre, ba Filho, no ba Espíritu Santu. Maromak tomak Na'i haraik bensaun ba imi no ba imi-nia família sira. Padre, Filho, no Espíritu Santu. Amen. Obrigada, Amu. Ida-ne'e mak ita-nia serimónia ofisializa ona edifísiu balkaun úniku ninian, no tuirmai konvida ho respeitu Sua Exelénsia Primeiru-Ministru atu bele entrega simbólika dokumentu ofisiál, kartaun billete identidade, ba iha Señór Francisco de Jesus Ximenes, i nune'e mós sertidaun rejistu kriminál ba Señora Marcelina Dias. Ba benefisiáriu, Señora Marcelina, bele mai iha ne'e. Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, informa mós ba iha Sua Exelénsia ho konvidadu sira hotu ne'ebé mak iha ne'e, katak kartaun billete identidade ne'ebé maka atu entrega ba iha Señór Francisco de Jesus Ximenes, ho ninian prazu ne'ebé maka ita temi dehan katak vitalísiu, ne'e katak la iha prazu to'o hotu, ida-ne'e sei uza to'o tempu bainhira de'it. Di'ak, tuirmai, ida-ne'e maka simbolikamente Sua Exelénsia Primeiru-Ministru entrega ba iha Señór Francisco de Jesus Ximenes. Mai ita hotu basa liman ba iha serimónia ohin nian. I parabéns, Señór Francisco. Ita-boot hetan priviléjiu ida tanba hetan diretamente kartaun husi ita-nia Sua Exelénsia Primeiru-Ministru. Delega tan ita basa liman ba iha ita-nia Sua Exelénsia Primeiru-Ministru. I tuirmai mós iha sertidaun rejistu kriminál, ho respeitu, ami konvida Sua Exelénsia atu bele entrega ba iha benefisiáriu, Señora Marcelina Dias. Di'ak, Sua Exelénsia, informa mós katak dokumentu sira-ne'e prodús husi ita-nia tékniku husi notariadu ninian, ne'ebé maka destaka iha munisípiu Lautém. Mai ita basa liman ba iha ita-nia benefisiáriu sira, no mós ba iha ita-nia Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, i tuirmai, Sua Exelénsia, ita iha mós kareta ho motór, ne'ebé maka destaka mai iha edifísiu Balkaun Úniku Lautém ninian, atu bele fasilita servisu atendimentu ne'ebé maka hala'o husi ekipa notariadu ninian, no mós edifísiu Balkaun Úniku, i futuru servisu hirak ne'ebé mak sei integra mai iha Balkaun Úniku ninian. Tanba ne'e maka ita-nia transporte iha sorin, konvida ho respeitu Sua Exelénsia Vise-Prezidente Parlamentu atu bele akompaña ita-nia Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ho konvidadus tomak iha ne'e. Amu. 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 Bensaun kareta motór. Ini serius semua. Tem que destacar, mamãe. Amu, orasaun ohin ita remata ona, i agora falta bensaun ba iha kareta no motór. Obrigada, Amu. Tuirmai, entrega simbólika, kareta no motorizada, ofisiál lojístika, Gabriel. Front office, Lautém, Bruno, atu bele mai simu motorizada no kareta. Kareta, kareta, ofisiál lojístika. Obrigada, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru. I xave motorizada, front office. Di'ak, mai ita basa liman ba ita-nia Sua Exelénsia Primeiru-Ministru. Ba sesaun tomak ohin ida-ne'e. Di'ak, ida-ne'e mak ita-nia rohan ba serimónia ohin dadeer ninian, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, i tuirmai, ho respeitu tomak, ita iha kafé iha ne'e, iha bee malirin ruma, molok ita hakat fila fali ba iha ita-nia serimónia iha salaun iha kraik ne'ebá, halo favór, ami konvida ho respeitu tomak ba ita-nia Sua Exelénsia, konvidadus tomak ne'ebé prezensa ne'e, Exelénsia, Señór Señór Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, Exelénsias distintus deputadus, Exelénsias membrus do governu, nai-aman veteranu sira, autoridade sivíl no militár, senhores diretores executivos, senhores diretores gerais. Sin, señór komandante, ne'e hemu de'it bemaliran ruma, tanba ita tun ba kraik, ita gor. Sin. Ami konvida ho respeitu tomak, señores komisáriu sira iha ne'e. Deskulpa tanba ita-nia fatin kloot uitoan, señór komandante, halo favór. Señór membru do governu sira, konvidadu sira, ita bá kafé, tanba ita falta 5 minutus atu bá jináziu. Ha'u konvida ho respeitu, ita hotu iha ne'e, ita mai, ita bá.